Naɛumi, Ɛurfa akked Raɛut llant zedɣent di tmurt n At Muhab. Ruḥent ɣer iẓekwan n yergazen-nsent iwakken ad ten-ẓurent i tikkelt taneggarut. Iyyamt a yessi, iyyamt. D ayen ur ɣ-d-teggra ara temɛict di tmurt-agi. Ad nruḥ kan syagi. Imiren, ruḥent syenna, ṭṭfent abrid-nsent ɣer taddart n Bit-Lḥem. Akken wwḍent ɣer yiwen wemkan anda tella tili, qqiment iwakken ad steɛfunt. Dɣa tekker Ɛurfa, tenna i tnuḍt-is Raɛut. Yya-d kan a Raɛut. D lxir kan? Bɣiɣ ad m-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Yya-d a Raɛut ad nuɣal, ur nexdim ara mliḥ i d-yeddan d temɣart-nneɣ. Tebɣiḍ ad nuɣal? Ay xemmemeɣ, ufiɣ belli mačči d ṛṛay yelhan mi d-nedda yid-s a Raɛut. Ugadeɣ ad ɣ-ɛeqlen Ayt Isṛayil n At Muɛab i nella, dɣa ad xedmen deg-nteɣ lbaṭel. Amek, tebɣiḍ ad nerwel ad tt-neǧǧ weḥd-s a Ɛurfa? Xaṭi, mi ara d-tekker ad s-nini, anaɣ d nettat s yiman-is i ɣ-d-iɛeggnen s wayagi a Raɛut. Yerna d tidet tesɛa lḥeqq. Ur ɣ-qebblen ara wayt Isṛayil gar-asen. S wacu tebɣiḍ ara nɛic mi ara yekfu uɛwin-agi i d-newwi yid-nteɣ? Tebɣiḍ ad nuɣal d tiɛeṭṭarin di tmurt ur nessin? Ad nuɣal axir s axxam-nteɣ, ad nɛic di lḥerma gar imawlan-nteɣ. Xaṭi, ruḥ kan kemmi ma tebɣiḍ ad truḥeḍ a Ɛurfa. Ma d nekk bɣiɣ ad qqimeɣ dagi akked yemma Naomi. Ih, meɛna meskint yemma Naomi ur tesɛi ara akk zzher. Lmeḥna kan i... Nekk bɣiɣ ad qqimeɣ. Atan ma teddiḍ yid-s a Raɛut, ad ternuḍ kan ɣer lmeḥna-ines. Balak ahat ad iferrej Sidi Rebbi fell-as. Ur ḥṣiɣ ara ad tt-iɣiḍ lḥal yemma Naomi, imi d nettat s yiman-is i ɣ-d-yennan uɣalemt ɣer imawlan-nwent. Aha tura kker ad nruḥ, atan qrib ad d-yeɣli ṭṭlam. Ilaq ad nuɣal ɣer taddart uqbel ad d-yeɣli yiḍ. Meɛna... Tesɛa lḥeqq Ɛurfa. Ilaq ad tuɣalemt ar imawlan-nkent. Ur bɣiɣ ara ad kent-iliɣ d taɛekkemt. Mazal-ikent d timeẓyanin. Ad tzemremt ad tɛawdemt zzwaǧ a yessi. Ur kent-terri ara tmara ad d-ternumt ar lmeḥna-inu. Ruḥemt uɣalemt tura. Ad izeyyen Rebbi sseɛd-nkent a yessi. Ad m-d-ifk Rebbi ṣṣber a yemma Naomi. Rǧu kan a Ɛurfa. Ax, awi yid-m tabuqalt-ayi n waman. Atan ad tfaḍeḍ deg ubrid. Qqim di lehna a Raɛut. Ruḥ di lehna a Ɛurfa. I kemm a Raɛut? Xaṭi a yemma Naomi, ur yi-ḥerreṣ ara ad kem-ǧǧeɣ. Nekk bɣiɣ ad qqimeɣ yid-m. Anda teddiḍ ad dduɣ, anda tzedɣeḍ ad zedɣeɣ. Agdud-im d agdud-iw, Illu-yim d Illu-yiw. Anda ara temmteḍ ad mmteɣ, anda tmeḍleḍ ad meḍleɣ. Ad kem-ɛahdeɣ s Rebbi ur kem-furqeɣ alamma tfurq-aɣ lmut. Iyya-d tura a yemma Naomi ad neṭṭef abrid. Atan qrib ad d-yeɣli ṭṭlam fell-anteɣ. Aha a yemma Naomi, d acu tettrajuḍ, ah? Iyya-d ihi a yelli. Ad nruḥ di leɛnaya n Rebbi. Ax kan a yemma ṭṭef tagi. Azul a Ḥanna. Lɛeslama-m a Ḥanna. Axir. Amek i tettilimt? Atan tɛeṭṭleḍ ass-agi a Ḥanna. Ɣileɣ ur d-tettaseḍ ara ad tagmeḍ. D lxir kan i kem-yeǧǧan akka. Mačči d Naomi tihenna? Anta deg-sent? Tamɣart-ihinna. Naomi, d tameṭṭut n Limalik? Ih, d nettat. Acḥal iseggasen ayagi segmi truḥ syagi. Nemɛahd ar d Naomi. Naomi! A Naomi! Lɛeslama-inem, a Naomi. Amek i tettiliḍ a Naomi? Azul fell-am a Baya. Annaɣ d Baya kemmini? D nekki, ih. I wergaz-im d warraw-im, anda-ten? Mmuten yakk i tmurt n Muhab a Baya. Dɣa uɣaleɣ-d akked tmeṭṭut n Maḥlun, attaya. Ih, ad m-d-ifk Rebbi ṣṣber a Naomi a weltma. Tagi d yelli. Ma d tagi d yelli-s n mmi-s n Ciba. Tin akken i izedɣen tama n tewwurt n wadda, ma tecfiḍ. Ah, cfiɣ, taǧaret-im. Ih. Ax ad tesweḍ aman a xalti. Tanemmirt a yelli. I tmeṭṭut n Xelyun, acuɣer ur d-teddi ara? Ahat yebra-yas, neɣ xaṭi? Xaṭi, ur s-yebra ara. Tebɣa kan ad teqqim deg uxxam n yimawlan-is. Ṣaḥit. Texdem mliḥ i yeqqimen deg uxxam n yimawlan-is. I kunemti anda ara tzedɣemt tura? Ssarameɣ ad afeɣ axxam-iw mazal-it. Mazal-it, meɛna ihudd akk, ur tezmireḍ ara ad tzedɣeḍ deg-s. D tidet, yerna ssqef-ines yeɣli akk a Naomi. A mačči d kra. Ur tezmireḍ ara ad tenseḍ deg-s a lukan d yiwen yiḍ, teẓriḍ? Amek ara xedmeɣ ihi a Rebbi? Anda ara nerr? Iyya-d kan ad t-nwali, mbeɛd ad nẓer. Ihi ǧǧiɣ-kent i lehna. Aya, aya, aya. Ad isahel Rebbi. Err. Lḥu, ah. Err. Ah, ha-tt-a twaɣit i d-iɣlin fell-asent msakit. Ad kent-iɛin Rebbi. Ɛni ur yufi ara akk Meḥlun tameṭṭut ara yaɣ almi yuɣ yiwet seg yessi-s n At Muhab? D acu i yuɣen yessi-s n At Muhab? D tullas am tiyaḍ? Acu i tt-id-yewwin ɣer tmurt-nneɣ? Acuɣer ur tuɣal ara axxam n baba-s? Anaɣ argaz-is yemmut? Ahat tectaq aɣrum di tmurt-is. Daymi i d-tusa ɣer dagi. Tɣil meskint ahat ifaḍ rrbeḥ ɣur-neɣ dagi. Yak ur m-d-nni ara ɛekc-iyi, ur ggar ara iman-im. Naomi meqqar ma tuɣal-d ɣer dagi yecbeḥ, axaṭer d tamurt-is. Yerna d yiwet seg wedrum-nneɣ. Lameɛna tamuhabit-inna ur tt-neḥwaǧ ara gar-aneɣ. Ziɣ ihudd akk, ur d-yeggri wacemma deg-s. Ur ttqelliq ara iman-im a yemma Naomi. A nekk ɣileɣ ad t-id-naf ihudd kter wayagi. Nezmer ad t-nqeɛɛed, nezmer. Muqel, leḥyuḍ-is ur ɣlin ara, yerna mazal-iten ǧehden. Ad nekkes kan isɣaren-agi. Ad nferreḍ akk syagi. Ad nernu ad nekkes iblaḍen-agi. Anaɣ ayagi d ayen isehlen. Ad d-nger tisulas si tama ɣer tayeḍ. Ad neḍleq fell-asent yiwen ubeḥnuq. S wakka, ad nexdem ssqef. Ur ttagad ara a yemma Naomi, ad twaliḍ amek ara d-yuɣal wexxam ay ackif. Asmi yella di zzman-is ulac axxam t-icban. Dagi nella nettnejmaɛ irkelli. Muqel, din i lulen akk warraw-iw. Ah, yella meqqar, wessiɛ yerna iṣeḥḥa. D Alimalik i t-ibnan s yiman-is, s lǧehd iɣallen-is. Ur ttagad ara a yemma Naomi. Axxam-im ad d-yuɣal am zik. Ah, ssarameɣ kan a yelli ur kem-ittanṭaḍ ara zzher-agi-inu amcum. Nekk dayen yettu-yi Sidi Rebbi, yekfa fell-i usirem. Arwaḥ kan ar dagi, Qasi, ḥwaǧeɣ-k. Anɛam a sidi. Bɣiɣ ad k-weṣṣiɣ. Twalaḍ snat n tlawin-ihinna? Ih, d acu? Ɣur-wet ad tent-laɛint, neɣ ad sent-tinim kra. Ǧǧemt-tent ad leqḍent irden akken bɣant. Ma ffudent, fket-asent ad swent. Irbeḥ a sidi. Nekki d Buɛaz. D kemm i d tamuhabit-nni d-yusan akked Naomi? Ih, d tislit-is. D nekk i d taǧǧalt n Meḥlun. Medden akk heddren ɣef lxir i s-txedmemt i temɣart-im, segmi i yemmut wergaz-im. Tesɛa zzher Naomi i d-yeɣlin deg yelli-s n leḥlal am kemmi. Ulac fell-as a sidi, bla mzeyya. Akker fell-am. Tzemreḍ ad tleqḍeḍ irden deg yigran-iw akken tebɣiḍ, yerna ma teffuded, atnan waman. Atan weṣṣaɣ iqeddacen-iw ad am-d-fken ad tesweḍ, ah. Tanemmirt-ik a sidi, lemzeyya-k d tameqqrant. Ulac aɣilif. Ur tettuɣ ara lxir-ik. Ad kem-iɛin Rebbi. Ihi akken i wen-d-nniɣ, ah, ǧǧet tameṭṭut-ihin ad telqeḍ irden akken tebɣa. Ɣur-wet ad d-yini yiwen tluɛam-tt neɣ tennim-as kra. Teslam? Ruḥ kan, ad tekker a sidi. Ulamma mi d-yewweḍ lawan n lefḍur, yessawel-iyi-d ad ččeɣ. Yenna-yi-d, ečč armi terwiḍ. Muqel, muqel a yemma Naomi. Atay weɣrum-nni i d-rriɣ yid-i, win akken i d-ssagreɣ. Anwa-t wagi? Amek isem-is? Buɛaz. Ad t-ibarek Sidi Rebbi. Tura ẓriɣ belli Rebbi iḥunn-d fell-aɣ, yerna yesdum ṛṛeḥma-s ɣef wid yemmuten. Teẓriḍ a yelli, Buɛaz-agi d yiwen si twacult-nneɣ, yernu seg wid umi yettunefk lḥal ad aɣen fell-aɣ akal-nneɣ. Ssarameɣ kan ad d-yeɣli wakal-nneɣ gar ifassen-is. Ḥess-iyi-d a yelli, tura ad m-d-iniɣ akk ayen ilaqen ad txedmeḍ i wakken ad tɛiceḍ di tuṣṣra yerna ad tiliḍ di lehna. Raɛut texdem akken i s-d-tenna temɣart-is. Teǧǧa Buɛaz armi yeṭṭes, dɣa truḥ ad teṭṭes ɣer iḍarren-is. Twalamt amek i d-yelha Buɛaz s teslit-nni n Naɛumi? S-tiniḍ tuqant dagi tlawin deg tmurt-nneɣ. Buɛaz yettili-yas i wergaz n Naɛumi. Ahat di lbal-is ad yaɣ akal i s-d-yeǧǧa wergaz-is. Imi yebɣa ad yaɣ Raɛut, d acu i kem-id-iskecmen? Ruḥ kan. Ur ẓriɣ ara acuɣer i tettḥamiḍ akka fell-as kemmini. Lemmer i tḥerceḍ, tili tḥerḍ-id i yelli-m atan tewweḍ-d i zzwaǧ. Ur ttaɣeɣ ara nekkini Buɛaz, meqqer fell-i di leɛmer. Meqqer meɛna d amerkanti. Aha kan, tuksaneḍ lemmer iṣaḥ-d i yelli-m, tili terbeḥ nettat, ad ternu ad kem-tesserbeḥ kemmini. Meɛna atan tella tin iḥercen. Ur tebɣi ara ad tecc temɣart-is weḥd-s, daymi i d-tusa ɣer dagi. A kunemti, mazal-ikent d nniyat. Tufa yiwen am Buɛaz yesɛa cci yerna d mmi-s n tfamilt, ad ternu ad s-tanef ad s-iruḥ. Akmil-im ɣezzif aṭas, aha kan. Walit-ten kan a yemma, walit-ten. Hey! Ruḥut. Tesɛa zzher Raɛut, Buɛaz d mmi-s n leḥlal. D tidet. Ad k-ḥemdeɣ a Rebbi ɣef teswiɛt-agi n lferḥ. Ax swa yiwen latay a Buɛaz, ad k-ikkes usemmiḍ. Wissen acuɣer i ɛeṭṭlen akka? Ur ttqelliq ara iman-ik, ahat d lxir kan. Ad k-d-ifk Rebbi aqcic a Buɛaz. Awi-d kan ad yili d llufan iṣeḥḥan. Awa, bla ccek d aqcic. A Buɛaz, iyya-d a mmi, d aqcic. D aqcic? Aql-iyi. Ad k-ibarek Rebbi a mmi. Muqlet-tt, muqlet-tt. I Raɛut? Attan bxir, kcem ad tt-twaliḍ. Bḥal d aɣilas, t-iḥrez Rebbi. Mebruk fell-awen. Wissen ɣur yettemcabi. Akken ttwaliɣ a yelli, yettemcabi ɣer baba-s. Mebruk fell-am a Naɛumi, ferḥeɣ-am aṭas. Ɣas akken mmuten warraw-im a weltma, meɛna ixlef-am-d Rebbi s uqcic-agi-nni mi d-teǧǧa teslit-im yellan d yelli-s n leḥlal. Mi tesɛiḍ Raɛut, axir ma tesɛiḍ sebɛa warrac a Naɛumi. Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ. Rebbi yesfeḍ-iyi imeṭṭawen, yerna iṣebber-iyi imi d-yerẓeq s uqcic-agi amerbuḥ. Annaɣ a mmi.